Pini nelitum MAC, local MAC Richard Tokbi akehai along pini nelitum labangso border, Lokhojan border area encroachment aputhak alam nelitum vanglo. Lapen ke nelitum aphan nangchechakdunlo je labangso a-border encroachment aningkanvang kedover pen ajok nelitum prapjin pen nelitum aphan labangso demarcation abang nelitum aphan nangpipo pusi nelitum aphan nangchechakdunlo. Lapen apar setame nelitum aphan nangchechakdunlo je non kevangji March tarik 12 Kohora along setame labangso alamthe aputhak nelitum aphan CEM lapen ke Revenue EM lapen Circle Office lapen apar tame Joint Secretary atum pen nelitum aphan labangso alam nangchingvai ponpo, prapjin pen nelitum aphan nangklempipo pusi nelitum aphan nangchechakdunlo. Lasi bikhek neli ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang alangliphan setame chiningrilo je labangso Lokhojan border area aningkanvang illegally pen nelitum aphan encroachment kedover pen apot nelitum aphan prapjin pen Inter District Boundary Area Joint Survey abang nelitum aphan nangpedopi nangji pusi nelitum akehai Tuliram Ronghang aphan setame chiningrilo. Lapen local MAC Richard Tokbi akehai aphan setame nelitum chiningri ponlo. Labangso alamthe aputhak nelitum aphan prapjin pen initiative ta nang-en pon nangji. Lapen prapjin pen nelitum aphan labangso alamthe aputhak Karbi Anglong ahoi lapen Karbi, Golaghat district, Karbi Anglong alongle binong ma, matangte Golaghat district alongle binong ma, labangso alamthe aputhak nelitum aphan nangpachinidak nangji pusi neli alangliphan setame chiningrilo. Lapen adunthu nelitum local MLA amar 17 nong Bokajan Bidhan Sabha বিধায়ক ডক্টৰ নুমল মমিন, আমি বিশেষ গোটেই ৰাইজৰ সকল আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ যে লখোজান বৰ্ডাৰ এৰিয়া প্ৰত্যেক বছৰে আমি যুদ্ধ নিচিনা হৈ থাকে। সেই ঘটনাটো ঘটি থকাৰ কাৰণে অতি সোনকালে আমাক এই বৰ্ডাৰটো আমি চিনাক্তকৰণ কৰি দিলে আমি সন্তুষ্ট হ'ম। গতিকে আমি ডক্টৰ নুমল মমিন আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ, আমি সকলোকে, আমি এখেত থকা সকলো ৰাইজ বিশেষ অনুৰোধ জনাইছোঁ, সোনকালে আমি এই বৰ্ডাৰ এৰিয়া এনক্ৰ'চমেণ্টটো ডিমাৰ্কেশ্যন দিবৰ বাবে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। Acha, nanglitum pini laso encroachment, border encroachment aphuthak dak council along sitame vanglo ke dei. Labangso aphuthak kopilo nangtum nang reply mate lamchak nangchipidun ke? Nelitum aphan labangso lamchak nangchipidun ke nelitum aphan prapjin pen labangso a-border area along labangso encroachment aphuthak abang ke prapjin pen neli